Эй, медицинские! Постандык! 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 Қарасу базарым не алды? Дордойым не алдыған бектастар болғандар? Мына қышқы тауарлар келіп қалды деп, көптеген бизнес жатына жүрген инсандар азып қалып отырады. Бұл инсан үшінде сөйлес жолын берген екен, мейлі, контрабанда схемасы. Мына шол оның тілін тап, бұл жаққа алып келіп, арзандап, ардайым үшін инсандың демлегесіменен қырғызында келіп арзаншылық болады. Мұрын келатқан 300-400 КАМАЗ товар менен келген болса, азыр 4 КАМАЗ келет дейді. Депутаттық комиссия түзіліп 7 ай ұшыл Райымбек Исмаил Матраевтің іші бойынша 700 миллион доллар бойынша иліктеу жүргізіп 7 тыйнада дағын тиешесі жоқ екен деп анықтап таптап шықты құрметті туғандар. Ал жерде мемлекеттің құқық қорғау органдары, фискалдық органдар қатысты. Дәйіміне, баяғы дәкәнса деген сөзің болып қалды азыр. Ақырында жүр тұрушыңыз керек өзіңіз білесіңе. Біз бүгін керек болсы бияқта қарапайым мен, интеллигенция барды өзі дәлі түйініп тұрады. Ақуалды, заманды да қарап олады. Бүгін күнді, ерте өкетші бір Райымбек Матраимов чығады,